Ang tabuk thumani bachawi bono 6ta bajai tonglaha. Sakla torok bachaya kho, boni baba kaisa bachajak. Ang tabuk manwi huini. Janala phiyok naima le sal si kwchak wng tong si, phai ai sisri naithokma khlai, tabuk hwnkhe manwi hujaknai sita pita rongjak horo rwngmani. Manwi hubai laha tabuk hwnkhe. Tabuk khe brush khaini brush. Sakla bo bachalaha, tabuk khe ang mai misung sinai, manwi hui phailai hwnba. Tabuk selinai sakumra. Sakumra, sakumra bosok bai. Bini roso. Hwnkhe tei usudui. Usudui. Bono tabuk swnamnai. Mai misung bai laha, omo khe tok twi sera laha. Mai khe tok tongo. Omo hwnkhe sakumra bosok, peng roso, mui borok sungjak. Omo khe mai kwchang, miya phuruni, bono muthung rwkha. Omo khe usudui, usudui thorwi sungjak, tabuk hwnkhe mai chasinai ang. Swkang sakla no charwknai, sakla maknwi boni pore ang chanai. Mai kaham jotono lamsogo. Norok kaham kwrwng de tongbai, kaham kwrwng tongbai di, ang bo kaham kwrwng tongo. Ang kisa kok thaisa thainwi sana hi song tongmani, tabuk mairok chabai, twirok tukubai, samung pailaijak. Hwnkhe kok thaisa thainwi sana hi song tongo. Tama kok no, tama topic no twi sanai ang norokno sai khwna rwbainai. Koni kok bwhwi bwsai, bwsa machak, hwnkhe yang chwla bo haino kaijakjak, sikla pha wngkha, bakhla pha wngkha, bo hai rok hajak laiwi dismiss wngnai rokno sanai ang. Koni kok bwrwi. Tabuk khe chwla fraud rokni kokno sanai. Bwsai chakri khaiwi, din rat 24 ghonta mehnat khaiwi, bwhwino bwlai no aram khe tongdi, suk santi khe tongdi hi, bwhwi bwsano bara tong rwnai, lekha phwrwngwi tongdi hi, biyang bwhwi jona rok bwlai no chwla fraud rok bai malaiwi si. Nijini bwsaini ATM card rok, rang rok je tongmani thung parwi si, o chwla fraud rokni oro mangsi thung parai si, roi rosnai hinkhe ba sompot roi rosnai, yaphai rosnai hinkhe ba borok bo je itsa mote wngsinai ble. O chwla fraud rok bo haino je bwhwi chakri khaijak gwnang gwnang bono naiwi si borok line cholewi. Jate yang ni yang rang mandi, yang ni yang rang mandi. Yang ni rang no yang thwngnai, yang rang no yang thwngnai khe si tei oino bwrwi bai borok line cholewi. Hwnkhe o borok o bwrwi rok ba nirok ba si si de o borok no tongma. Sitwtwi de nirok bo hai khe tong. Bwsai bwlai no bwswk hor sal watwi patwi bwswk kosto khe no, kosto khlaiwi no duty khaiwi hai khe bwhwi bwsano rohoi tongo, nirok kisa pho uansuk maya. O chwla soitan rok borokni samung se borokni contractor de ho, conductor de ho, borokni samung sa hinkhe borok kuno samung se tangya, samung nantiya lama de wng nantiya twma bo ho contractor ni samung. O borokni bwrwini samung si contractor, yani rangno yang thwngnai, yani rangno yang thwngnai, hai khe se borok thwng tong, bo se borokni contractor. O bwrwi jona rok bo hai khe nirok thwngjakmani si siya de, bubo siya de. Yang bwlai no, yang bwsai no bwlai no dala sanai hai pho irai pho hi, ma se ma nungya rang pho sikol nanai pho, ma thiya nanai pho, wak nanai pho, bwsai kotor kotor aro rang poisa gwnang ba nama sinai bwle. Bwsai se rang, jephru se masa se 50, 60, 70 hajar ma bo hinkhe ba mala swbani tokuk, mathiya swbani hakuk, bwswk tokuk, yasta hirani de, bwswk hakuk, bwswk tokuk, bwswk damkuk, khe wakmu swbani jumka naithokuk hinsi nailai sinai. Yang bwsai bwlai no kosto khai tongmani silangliya, busi bailangliya. Omo hai samung tak phano nirok wng tongbailha, rwngwi tongbailha hinkhe ang kaisa nirokno sanai je omo hai tongmung rwnaino kaisa sao ang. Khoroksa khoroknwi wngma baino thungpraino hwnjago. Haba ang je kaham no hwnya je omo hai tongmung khainaino kaisa tongmung tongmani kaisa songo. Nirok Borok mwnwiso matroino bul samung khaio, borok mwnwiso jib nai phai kheno kaisa kaisa samung haya khai phaio, haphano samung haya khaimani bo nirokno sibo, samung kaha, lama kaha hingani bo nirokno sibo, bono nirokni decision nawi nirok samung tangmani bo ta. Ta bo chwla phuru malai hwnkhe waisa ya, wainwi ya, waitham phuru phale o chwlani tongmung sinai namle tongma, o chwla bahai bo tongmung chama. Hwnkhe tabukno nirok yaka baidi bo hai no ta, bo hai tongmung rokno. Hwnkhe yang o bwsai rok bo haino oino bwrwi bai tonglainai, chalainai, yano phaikhwlwino bwhwino, bwhwi bwsano osanti rwnai, hai sok pho, irai pho hi. Bole o bwrwi tongmung chaya rok bai se tongthogwi se chawi se phaisinai khe ba, nogo phai khe ba bwsa bwtwino bo haya mang nuksinai na bwle. O nijeni bokhorogo nijeni tongmung chamung se haya hinkhe ba nogo phai bo nijeni bwsa bwtwino hakhe kha kasinai na bwle. O chwla fraud, bwrwi fraud rokni tongmung chamung siwi salo tongmani omo hai mang bai bo. Nijeni bobisot o, nijeni kwpal o, nijeni hor rok mani se kwlai bwle omo ba. O bwrwi rok bo haino jera hinkhe bwle na, o chwla no mase thwiya nai rang cha charai tongla hinkhe ba, yang bwsaino bo sarak liya, yang chwla soitan bai se thokojak tongla hinkhe ba, yang bo mungsa wngrak liya, yang bwsaino bo sarak liya hinkhe kwchar machar wngkhe waisa bai thwi thai. Bokhorok, o bokhorok bwsa tini brain waisa bai fuse wng waisa brush wng thwi bai nai. Omo hai samung ta tang bai di. Omo hai jodi se wng tongla hinkhe le na, wai, omo hai jodi se samung wng tongla hinkhe, yang bwsaino bo sarak liya, yang chwlano bo kakrak liya hinkhe, nijeni bwsaino je tongmani no A to Z no sai rw bai di, omo hai gotna no, omo hai tongmung chamung je gote mano, o chwlano jate, o chwla fraud ni bagwi kaisa kaisa decision nabani bagwi. O chwla fraud bo haino borok mwnwiso bwrwino hakhe thokok mano hi ta chong di. Nok char tala, panch tala, dos tala hai rang saka thuwi ma tong phano, chamani nungmani alida phano, no bwsai wngthung, bwhwi wngthung, borok bai sasti rwjakla hinkhe bo kono din suk maya. Rang puisa alida hi ta bo, nok kaham hi ta bo, nini gari tongo, bari tongo, thungprai tongo. Nwng o santi singo, o nogo nini santi se maya hinkhe nini nok hawi tongma lab bo, nini rang tongwi tongma lab bo. Ani hai nok hayama, nok kwchwi kwpla, watwi phailai hinkhe yang bisna bo twi kwlaiyo, oro bo twi kwlaiyo. Ani bwsai si beton si maya kho. Chabani nungmani bwswk kosto wng tong. Haphano chwng bwhwi bwsai bwsa bwkha buchilai tonglaio. Walai sulai kisa masa bo bangnaino risi twilaimani hajalaimani bai ma walai ta. Haphano chwng suk khe tongo. Bui gwnang rok mui kothok a o ha rok chao. Haphano chwng kwrwi ba, kwrwi borok ba, tei ang hai bo bui kwbangma tongo. Som bai somoso berama bono korwi ya khe chai ma tongla khe no ang wngjago. Aswk khe ma tong khe ang wngjago. Haphano suk, o nogo ang suk. Aswk rang puisa nok kaham dalam dalam bo hai nangjaya. Tei ta hai khe ma tong di, suk santi khe ma tong di, bono se ang nai mwtai ni aswk prarthana khai. Baksa busu ba chong tongbainai nok kahama building saka o ma tongnai rok gari bari tongo, bo hwnkhe suk wngnai haya ni de. Bwsai bwhwi bwsai bwkha buchi buchi tongna nang hai se. Bwhwi bwsai bwkha buchilai tongna hinkhe koi bidata no nini nukhungo koisano hor phnang maya wngna. Ani bwsai chakri tei phu, ani bwsai puja khaiwi rang puisa kwbangma 60, 70, 80 hajar manwi rubber bagan kwbangma tongo, ani nok building kaham si jaga jomin tongo, sompot kwbangma tongo. Buini nukhungo hor phnangwi, hor sonra dawi, hor phnangwi buini bwhwi bwsano oshanti khe rwnai rokno ang khunju merwi si totra o dab boga musugo. Aswk dab sanai rok le nijeni bwsa kaisa school o rohorni sale Gari bara sala kwrwi wngbaila. Bo hai borok rok mang sinio se bumung, bumung khuya ang siwo. Saka ble no rangchak hira, bising ble no koila, sorki khijak mang gwlak khlaiyo. Hakhe se dap sai tongbai te lang bo. Akla, akla bo, akla sohoro tongbai te bo, bara tongbai te bo, nomna. Yang dekhor phalwi chanai gwja mang khe. Je ani video nainai o bahai tongmung rok tongnai rok nuk tongbai ang siwi. Comment khaidi mungsa ya, omo hai borok no hakhe sawani se nango. Tei waisa phano khe bumung kai sanai khu. Omo hai chwla soitan bwrwi soitan rokni tongmung sanai tabok. Nirok buino 10 gun, 10 gun hakhe buino, buini kamaino hakhe chala hwnkhe nirokni tei 10 gun, tei 20 gun thangnai kho. Bono nirok o bokhorogo muitu narwkbaidi. Buini nukhungo hosuda sosuani swkang nijeni nukhungo twma wngnai bono uansukbaidi. Je bwhwi choritro kharap, je bwsai choritro kharap rokni nukhungni borokno bo sanai, omo hai jodi si, jodi si wng tongla hwnkhe kaisa kaisa bebosta nabaidi. Thik, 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 thik. Ang wngthung, bui wngthung, joto wngthung. Jotono sasti ma najaknai. Yak ulta khaui jaga jaga, jaga jaga, jaga jaga naiwi, sopragwi, togwi, lengroi, omo hai jate tongmung ma sarnai jat khe. Lachiya gwjarok, yang bwrwi chona bo haino buini songsaro dongso khaiwi si nijeni bwsa bwtwino songsar rang puisa chole rwnai se tongkho. Yang bwsai jona rok bo baksa bo sijak tongo. Selek nini bwhwino phalwi chanai bo tongo. Baksa bo chwla bo tongo. Chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Omo hai tong tongnai rok. Thungkrai sijak si niji seler bai si nijini bwsai wngthung, bwsaino wngthung phalwi chanai tongo. Kosto sara si rang mai tong hwnkhe ba tong sinai nem le. Buini bwsai, buini bwhwi hwnkhe wsada hangkuk hai de. Nijini bwsai bai sontos tongjakya, nijini bwhwi bai sontos tongjakya. Hwnkhe tinini bagwi ani video oro no mwthasnai. Jotono hambai.